En el patio de atrás. Bienvenido. Apaga la luz, sube el volumen y acompáñame a escuchar lo que ocurrió. Mi coche, un viejo armatoste que había visto mejores días, tosió su último aliento justo a la entrada del pueblo. No había sido mi intención detenerme aquí, en este lugar anónimo, perdido entre colinas desdibujadas por la neblina perpetua. Se llamaba, si es que tenía un nombre, el refugio según un letrero de madera carcomida que apenas se sostenía sobre dos postes torcidos. El aire era denso, cargado con el olor a tierra húmeda y algo más, algo metálico y rancio que no podía identificar. El silencio era lo primero que te golpeaba. Un silencio que no era ausencia de sonido, sino una presencia opresiva, como una manta pesada que sofocaba cualquier eco. Las casas, pequeñas y uniformes, se alineaban a lo largo de una calle principal de adoquines irregulares. Sus ventanas oscuras como ojos vacíos parecían haber sido construidas con la misma piedra grisácea, todas idénticas, todas olvidadas. Había venido buscando un respiro, una del torbellino de mi propia mente, una respuesta a preguntas que ni siquiera recordaba haber formulado. Este lugar, a primera vista, prometía la quietud que anhelaba, pero había una fisura en esa promesa, una nota disonante en la sinfonía del olvido. Mis pasos resonaban con una claridad exagerada en el adoquinado, cada crujido de mis zapatos, cada exhalación, amplificado por la ausencia de vida. No había niños jugando, ni ancianos sentados en sus porches, ni siquiera un perro callejero. Solo el viento que susurraba a través de las rendijas de las casas, llevando consigo un lamento apenas audible. El pueblo era un lienzo de grises y marrones, como si el color hubiera sido drenado de él hace mucho tiempo. Una sensación de irrealidad me invadió, como si estuviera caminando en un sueño ajeno, un recuerdo descolorido. Me detuve frente a una fuente seca en la plaza central, su pila de piedra cubierta de musgo. En su base, grabada de forma rudimentaria, leí una fecha: 19 Tequitsix. El resto de la inscripción estaba erosionada, ilegible. Miré a mi alrededor, intentando grabar cada detalle en mi memoria, una costumbre que había adquirido en mis viajes. Pero aquí, cada detalle parecía resistirse, escurrirse entre mis dedos mentales, dejando solo la impresión de una uniformidad inquietante. Un escalofrío recorrió mi espalda, no por el frío, sino por la certeza de que algo no estaba bien. No era solo el abandono, era una cualidad intrínseca, una quietud que se sentía más como una espera que como una paz. Había llegado a un lugar que parecía existir fuera del tiempo, y la primera semilla de la duda sobre mi propia cordura, sobre la realidad de lo que veía, comenzó a germinar en mi interior. La primera noche fue un desfile de sombras y crujidos. El albergue, si es que se le podía llamar así, era una estructura de madera que gemía con cada ráfaga de viento. No había otros huéspedes, ni siquiera un anfitrión visible, solo una llave colgada en un clavo y una nota escrita a mano que decía Habitación 3. El papel, amarillento y frágil, parecía tan antiguo como el propio pueblo. A la mañana siguiente, la neblina se había disipado un poco, revelando un cielo de un gris pálido. Salí a explorar, con la intención de encontrar a alguien, a cualquier persona que pudiera darme una explicación, o al menos un mapa. La calle principal, la misma que había recorrido el día anterior, parecía diferente. Una pequeña tienda de comestibles, que recordaba haber visto a la derecha, ahora estaba a la izquierda, su fachada de madera pintada de un verde enfermizo que no encajaba. Me froté los ojos, convencido de que la falta de sueño me estaba jugando una mala pasada. Debo estar confundido, me dije, la oscuridad y la fatiga. Pero la sensación de desorientación persistía. Caminé hacia donde recordaba que estaba el ayuntamiento, un edificio con un pequeño campanario. En su lugar, encontré una hilera de casas idénticas a las demás, sus ventanas ciegas. No había campanario, no había ayuntamiento. Mi pulso se aceleró. Volví sobre mis pasos intentando reconstruir mi ruta mentalmente. Recordaba haber pasado por un callejón estrecho con un grafiti descolorido de una flor. El callejón estaba allí, pero el grafiti había desaparecido, reemplazado por una mancha de humedad que se extendía como una herida.
Mi mente buscaba explicaciones lógicas, quizás lo pintaron, quizás me equivoqué de callejón. Pero la acumulación de pequeñas anomalías comenzaba a pesar. ¿Era yo el que estaba cambiando o era el pueblo? La luz del sol, débil como era, no lograba disipar la sombra que se cernía sobre mi percepción. Los objetos cotidianos, una maceta en una ventana, un banco de madera, parecían vibrar en el borde de mi visión, como si su existencia fuera precaria. Intenté hablar con un anciano que vi sentado en un porche, su rostro surcado por profundas arrugas. Sus ojos, lechosos y distantes, me miraron sin reconocer. Cuando le pregunté por el ayuntamiento, solo murmuró algo ininteligible y volvió la vista a la calle vacía. Su indiferencia era tan inquietante como las calles cambiantes. La certeza que tenía de mi propia memoria, de mi propia percepción, empezaba a resquebrajarse. Cada esquina doblada, cada detalle que no encajaba, era un golpe sutil a mi sentido de la realidad. El pueblo no solo estaba olvidado, parecía estar olvidándome a mí, y al mismo tiempo, obligándome a olvidar. La quietud inicial se había transformado en una amenaza silenciosa, una que se burlaba de mi capacidad para discernir lo real de lo imaginado. Los días siguientes se fundieron en una secuencia de confusión creciente. Ya no me atrevía a confiar en mis ojos. Los edificios cambiaban de lugar, las calles aparecían y desaparecían como si fueran meras sugerencias en un mapa que solo existía en la mente del pueblo. Una mañana, el camino que conducía al pequeño cementerio, un sendero de tierra flanqueado por cipreses, se había convertido en una pared de ladrillos cubiertos de hiedra. No había rastro del sendero ni de los cipreses. Me acerqué a la pared, mis dedos rozando la aspereza de los ladrillos, buscando una explicación, una grieta en la ilusión. Pero era sólida, innegable. Intenté rodearla, pero cada giro me llevaba de nuevo al mismo punto, a la misma pared inexpugnable. Era como si el pueblo se burlara de mis intentos de comprenderlo, de mi desesperada necesidad de lógica. La brújula de mi teléfono, que al principio había funcionado erráticamente, ahora giraba sin control, sus agujas danzando en un frenesí sin sentido. La señal, por supuesto, era inexistente. Estaba completamente aislado, no solo del mundo exterior, sino de mi propia capacidad para orientarme. Mi paranoia se disparó. Empecé a sentir que no estaba solo, que una presencia invisible me observaba, no con hostilidad directa, sino con una curiosidad fría, casi científica. Los susurros del viento, que antes me parecían un lamento, ahora sonaban como risas ahogadas, como si el pueblo se divirtiera con mi tormento. Intenté dibujar un mapa, un intento fútil de imponer orden al caos. Pero mientras dibujaba una calle, otra se desdibujaba en mi mente, o un edificio que acababa de ver se negaba a ser plasmado en el papel. Mis bocetos se volvieron garabatos incoherentes, un reflejo de mi estado mental. Dormir se convirtió en un lujo inalcanzable. Cada vez que cerraba los ojos, las imágenes del pueblo, retorcidas y cambiantes, invadían mis sueños. Despertaba en un sudor frío, sin saber dónde estaba, sin saber si lo que había visto era parte del sueño o una nueva alteración de la realidad. Un día, al pasar por una ventana que juraría había sido de cristal esmerilado, vi mi propio reflejo. Pero no era yo, o al menos no completamente. Mi rostro parecía distorsionado, alargado, con una sombra de melancolía que no reconocía. Mis ojos eran más grandes, más vacíos. La imagen parpadeó, y por un instante vi algo más allá de mi reflejo. Un rostro pálido, casi blanco, con una sonrisa fija y antinatural. Desapareció tan rápido como apareció, dejándome con un nudo de terror en el estómago. El pueblo no solo estaba jugando con mi entorno, estaba empezando a jugar conmigo, con lo que veía, con lo que era. La realidad no era solo maleable aquí, era un arma, y yo era el objetivo. El silencio del pueblo se rompió un atardecer por un sonido que heló mi sangre. Una risa. No era una risa alegre infantil, sino una carcajada hueca, desprovista de emoción, que parecía venir de todas partes y de ninguna a la vez. Resonaba en los adoquines, rebotaba en las fachadas de las casas, se retorcía en el aire denso. Me quedé paralizado en la plaza central,
el corazón martillando en mi pecho. La risa era intermitente, como si el que la producía tuviera problemas para mantenerla, como si estuviera rota. Mis ojos escudriñaron las sombras, buscando la fuente, temiendo lo que pudiera encontrar. Fue entonces cuando la vi. Una figura pequeña, casi infantil, emergió de la penumbra de un callejón. Vestía ropas descoloridas, remendadas, que se agitaban con el viento inexistente. En su rostro, o donde debería haber estado, llevaba una máscara. Era una máscara de payaso, de esas antiguas, con una sonrisa pintada y mejillas rosadas. Pero esta estaba agrietada, rota por la mitad, como si hubiera recibido un golpe brutal. Un ojo de la máscara estaba vacío, un agujero negro que parecía mirarme directamente. El otro ojo, el que aún conservaba parte de su pintura, me transmitía una expresión de tristeza infinita, una melancolía profunda que contrastaba horriblemente con la sonrisa pintada y rota. La figura se detuvo a unos metros de mí, inmóvil. La risa cesó abruptamente. Solo el susurro del viento, que ahora parecía burlón, llenaba el vacío. Me sentí expuesto, vulnerable bajo su mirada descompuesta. Quise gritar, preguntar quién era, qué quería, pero mi voz se había quedado atrapada en mi garganta. La figura levantó una mano, lentamente, y señaló la fuente seca que había visto el primer día. Luego, con un movimiento espasmódico, se dio la vuelta y se desvaneció de nuevo en el callejón, como una sombra que se disuelve en la oscuridad. Me acerqué a la fuente, mis piernas temblaban. No había nada inusual, solo el musgo, la inscripción borrosa. Pero entonces, mi mirada cayó en un pequeño objeto semienterrado en la base de piedra. Era un fragmento de algo, de porcelana o resina, pintado de blanco. Lo desenterré con mis dedos temblorosos. Era un trozo de mejilla, con un rastro de pintura rosada y parte de una sonrisa. La pieza rota de una máscara de payaso, la misma que había visto en la figura. La sostuve en mi mano, su superficie fría y extrañamente lisa. No era una alucinación, no había sido un truco de la luz. La máscara rota era real, un fragmento tangible de la pesadilla que se estaba apoderando de mí. El miedo se transformó en una certeza helada. El pueblo no solo me estaba engañando, me estaba enviando mensajes, señales de su retorcida existencia. Y la máscara, con su sonrisa partida y su ojo vacío, era su emisario, su burla silenciosa. La máscara rota se convirtió en mi ancla y mi tormento. La guardé en mi bolsillo, el tacto frío de la porcelana contra mi piel era un recordatorio constante de que no estaba perdiendo la cabeza por completo, de que había algo real en esta locura. Pero incluso esa certeza comenzó a desvanecerse. Mis propios recuerdos, antes tan nítidos y definidos, se volvieron borrosos como fotografías viejas expuestas al sol. ¿Por qué había venido aquí? La respuesta, que antes me parecía tan clara, ahora era una niebla. ¿Buscaba algo? ¿A alguien? Las caras de mis seres queridos, si es que los tenía, se desdibujaron. Sus nombres escaparon de mi mente. Intentaba recordar la casa donde crecí, el nombre de mi calle, pero solo encontraba un vacío. Era como si el pueblo no solo alterara mi entorno, sino que también se infiltrara en mi mente, reescribiendo mi historia personal. Me senté en la habitación del albergue, la luz de una vela parpadeando, e intenté escribir. Mi nombre es... Pero la pluma se detuvo. ¿Cuál era mi nombre? Podía sentir las sílabas en mi lengua, pero no lograba pronunciarlas, no lograba solidificarlas en una identidad. Era como si mi nombre nunca hubiera existido, como si fuera una palabra inventada que se disolvía en el aire. La sensación de ser un intruso se intensificó. Ya no era solo un viajero perdido, era un fantasma, un eco sin origen, un fragmento de conciencia flotando en un mar de confusión. El pueblo no me quería, me estaba asimilando, convirtiéndome en parte de su propia distorsión. Al salir a la calle, los rostros de los pocos ancianos que a veces aparecían en los porches me parecían extrañamente familiares, pero no podía ubicarlos. ¿Los había visto antes? ¿Eran parte de mis recuerdos borrosos o eran nuevas creaciones del pueblo diseñadas para confundirme aún más? Un día,
al pasar por una iglesia de piedra que parecía ser el único edificio inmutable, escuché un débil murmullo que venía de su interior. Entré. La iglesia estaba vacía, el aire frío y estancado. Pero el murmullo continuaba, como un coro lejano de voces que se superponían, repitiendo palabras incomprensibles. Me acerqué al altar, y allí, sobre un paño raído, encontré un pequeño libro. Era un diario, encuadernado en cuero, con páginas amarillentas. Lo abrí. La letra era mía. Reconocí mi propia caligrafía, pero las palabras no tenían sentido. Eran frases inconexas sobre lugares que no conocía, personas que no recordaba, y una obsesión recurrente con un acto final. Mi propia escritura era ahora un testimonio de mi locura, una prueba irrefutable de que mi mente había sido comprometida. El diario no me daba respuestas, solo profundizaba el abismo de mi confusión. ¿Cuánto tiempo llevaba en este pueblo? ¿Unos días? ¿Semanas? ¿Meses? El tiempo mismo se había vuelto elástico, sin forma, un concepto tan maleable como las calles que me rodeaban. La máscara rota en mi bolsillo era el único vínculo con una realidad que se desvanecía. Un objeto que, aunque fragmentado, aún me recordaba que una vez fui alguien, que una vez tuve una vida. Pero incluso ese vínculo se sentía cada vez más tenue, como un hilo a punto de romperse. El pueblo ya no era un simple conjunto de edificios y calles. Era un organismo vivo, una entidad consciente que respiraba ilusiones y se alimentaba de la cordura. Cada intento de escapar era una farsa. Los caminos que recordaba haber tomado hacia la salida se disolvían ante mis ojos, transformándose en muros de vegetación densa o en senderos que giraban en círculos, devolviéndome inevitablemente al corazón del pueblo. Una vez creí ver la carretera principal a la distancia, un hilo gris prometedor bajo el cielo plomizo. Corrí hacia ella con una desesperación renovada, el aliento ardiendo en mis pulmones. Pero a medida que me acercaba, la carretera se encogía, se retorcía hasta convertirse en un charco de asfalto derretido que reflejaba un cielo que no era el mismo, un cielo con nubes de un color púrpura oscuro que nunca había visto. Era una trampa, una burla cruel. El pueblo jugaba conmigo, lo sentía. No era una fuerza pasiva, era una voluntad activa que moldeaba la realidad a su antojo, y yo era su juguete. El aire mismo parecía vibrar con una energía extraña, una corriente subterránea de malicia. Los sonidos se volvieron aún más esquivos. A veces escuchaba risas infantiles, claras y cercanas, solo para girarme y encontrar el silencio absoluto. Otras veces eran murmullos ininteligibles, como si las casas hablaran entre sí, compartiendo secretos sobre mi destino. La máscara rota en mi bolsillo se había vuelto más pesada, más fría, como si absorbiera la desesperación que me rodeaba. La saqué y la observé. La sonrisa partida parecía más una mueca de agonía que una de alegría. El ojo vacío me devolvía mi propio reflejo distorsionado, mientras que el otro, el melancólico, parecía llorar lágrimas invisibles. ¿Era la máscara un espejo? ¿Reflejaba mi propia fragmentación? ¿O era un fragmento de la identidad del pueblo, una parte de su alma rota? Me sentía como un insecto atrapado en una telaraña invisible. Cada movimiento, cada pensamiento, monitoreado. La sensación de ser observado era constante, una presión en la nuca que me hacía girar la cabeza una y otra vez, solo para encontrar calles vacías y ventanas ciegas. Pero sabía que estaban allí, los ojos del pueblo, mirándome desde cada sombra, desde cada grieta en la pared. La desesperación se instaló en mí, fría y pesada. Ya no buscaba respuestas, solo un final. Pero el final parecía tan elusivo como la salida. El pueblo no me dejaría ir, ni siquiera me permitiría la paz de la locura completa. Me mantendría en este estado de limbo, de percepción distorsionada, hasta que no quedara nada de mí, solo un eco más en sus calles cambiantes. La realidad se había convertido en un lienzo en constante reescritura, y yo era solo una mancha de tinta que pronto sería borrada. La lucha por aferrarme a mi identidad se volvió una batalla perdida. Cada mañana, al mirar mi reflejo en el espejo roto de mi habitación del albergue, veía un rostro menos familiar. Las líneas de expresión cambiaban, los ojos parecían más hundidos, la piel más pálida. Un día,
Al examinar con detenimiento, noté una cicatriz sobre mi ceja izquierda que no recordaba tener. Pasé mis dedos sobre ella. Era real, una marca palpable. ¿Cuándo me la hice? ¿Fue aquí? ¿O era una cicatriz que siempre había estado allí, y mi memoria simplemente la había borrado? ¿O la había inventado? La pregunta me persiguió. ¿Quién era yo realmente antes de llegar a este lugar? Las respuestas se habían desvanecido, dejando solo una sensación de vacío. Intenté recordar a mis padres, a mis amigos, pero sus rostros eran difusos, sus voces inaudibles. Era como si nunca hubieran existido, o como si yo nunca hubiera sido parte de sus vidas. El diario que había encontrado con mi propia letra ilegible se había vuelto un objeto de horror. Lo abrí al azar. La risa del payaso, un eco de mi propia desintegración. Decía una entrada que no recordaba haber escrito. Otra, el pueblo se alimenta de lo que soy, y lo que soy se desvanece. Las palabras eran mías, pero el significado era ajeno, profético. Me sentía como una casa vacía, sus muebles retirados, sus paredes desnudas. Mi historia personal, mis experiencias, mis emociones, todo había sido saqueado. Solo quedaba la estructura, un cascarón hueco que el pueblo podía llenar con sus propias ilusiones. Un día, mientras deambulaba sin rumbo, pasé por una ventana de una casa abandonada. Me detuve atraído por un destello. En el cristal vi mi reflejo, pero no era solo mi rostro distorsionado. Detrás de mí, en el reflejo, se alzaba la figura del payaso de la máscara rota, su ojo vacío clavado en mí, su sonrisa partida más amplia que nunca. Grité y me giré, pero no había nadie. Solo la calle vacía, las casas silenciosas. Volví a mirar el cristal. Mi reflejo estaba solo, pero la imagen del payaso se había grabado en mi mente, una visión que ahora era parte de mí. La máscara rota, que aún llevaba en mi bolsillo, se sentía caliente, como si tuviera vida propia. La saqué. Esta vez, al mirarla, sentí una extraña conexión. No era solo un objeto, era un fragmento de mi propia alma, un pedazo de mi identidad que había sido arrancado y distorsionado. El ojo vacío de la máscara era el vacío en mi propia memoria. La sonrisa rota, la desintegración de mi ser. El pueblo no solo me estaba robando mi identidad, me estaba dando una nueva, una que estaba hecha de sus propias ilusiones, de su propia locura. Ya no era el viajero que llegó en busca de respuestas. Era otra cosa, algo que el pueblo había moldeado, una extensión de su propia existencia retorcida. La pérdida de mi identidad no era un costo, era una transformación, una fusión aterradora con la esencia misma de este lugar olvidado. Mis pensamientos ya no eran míos, eran ecos de voces ajenas, susurros que se entrelazaban con los míos, creando una cacofonía en mi mente. Las calles ya no me confundían. Las reconocía, no como lugares físicos, sino como patrones de un sueño recurrente, un laberinto familiar que ahora habitaba mi propia conciencia. El pueblo no me había atrapado, me había integrado. Una tarde, la neblina se volvió tan densa que apenas podía ver mis propias manos. El aire se volvió pesado, casi tangible, y el olor metálico y rancio se intensificó, mezclándose con un dulzor nauseabundo. Caminé sin rumbo, mis pasos lentos y arrastrados, hasta que me encontré de nuevo en la plaza central. La fuente seca, el único punto de referencia constante, parecía pulsar con una luz tenue y verdosa que no era de este mundo. Y allí, de pie junto a ella, estaba la figura. La misma figura pequeña, con la máscara de payaso rota. Pero esta vez no estaba sola. A su alrededor, otras figuras indistintas, sombras que se movían con una lentitud espectral, formaban un círculo. Todas llevaban máscaras, algunas enteras, otras rotas, pero todas con la misma sonrisa pintada y los ojos vacíos. Era un baile silencioso, una procesión de espectros. La figura central, la del payaso original, se acercó a mí. Su mano, pequeña y huesuda, se extendió. En ella sostenía un espejo de mano antiguo, su cristal opaco y agrietado. Me vi reflejado en él, pero no era mi rostro. Era el rostro de un payaso, con una máscara idéntica a la que la figura llevaba, pero esta, mi máscara,
estaba completa. La sonrisa era forzada, los ojos pintados con una tristeza profunda, y luego el reflejo parpadeó. Mi máscara se agrietó, una fisura apareció en la mejilla, extendiéndose lentamente como una telaraña. El ojo izquierdo se rompió, dejando un agujero negro. Era la máscara que había encontrado, la que llevaba en mi bolsillo. El payaso frente a mí, la figura original, levantó su otra mano y se quitó su propia máscara. Debajo no había un rostro humano. Había un vacío, una oscuridad insondable, una ausencia total. Y de ese vacío surgió una voz que no era la de un niño ni de un anciano, sino un coro de susurros, una amalgama de todas las voces olvidadas del pueblo. Siempre has sido uno de nosotros, susurró el coro. Siempre has llevado la máscara, tus recuerdos, tus miedos, tus esperanzas. Todo ha sido nuestro juego. Este pueblo es el escenario y tú, el actor principal en el acto final de la ilusión. La realidad no era una ilusión, yo era la ilusión. El pueblo no estaba corrompiendo mi percepción, estaba revelando mi verdadera naturaleza. Yo no era un viajero, era una parte de este lugar, un espíritu atormentado condenado a revivir el mismo ciclo de olvido y distorsión. La máscara rota en mi bolsillo vibró, y sentí que se fusionaba con mi piel, convirtiéndose en parte de mi ser. Las figuras a mi alrededor comenzaron a moverse, a bailar en un círculo cada vez más rápido, sus máscaras rotas reflejando la luz verdosa de la fuente. Y yo, el payaso sin memoria, me uní a ellos, mi propia risa hueca uniéndose al coro de los olvidados, mi mente finalmente en paz con la terrible verdad. La realidad era un espejismo, y yo su más fiel reflejo. El baile continuó, un torbellino de sombras y risas quebradas bajo el cielo púrpura. Ya no sentía miedo, ni confusión, solo una extraña y liberadora aceptación. Mis pasos se unieron a los de las otras figuras, mis movimientos sincronizados con los suyos en una danza eterna. La máscara, ahora una extensión de mi rostro, se sentía como mi propia piel, sus grietas, mis propias cicatrices. El ojo vacío era mi visión del mundo, el ojo melancólico, el vestigio de una emoción que ya no comprendía. El pueblo ya no era un lugar que me confundía. Era mi hogar, mi prisión, mi identidad. Las casas cambiantes, las calles que se retorcían, los ecos de voces desconocidas, todo era ahora parte de mi ser, de la sinfonía distorsionada que era mi existencia. No había salida, no había escape porque no había yo que escapar. La pérdida de mi identidad no había sido un castigo, sino la culminación de un proceso, la revelación de una verdad que siempre había estado allí, esperando ser descubierta. Yo era un acto de la memoria distorsionada, una pieza en el rompecabezas de este lugar olvidado. Los otros payasos, mis compañeros en esta eternidad, no eran extraños. Eran los ecos de todos los que, como yo, habían llegado buscando algo y habían encontrado su propio olvido. Sus máscaras eran sus historias, sus fragmentos de memoria que el pueblo había absorbido y retorcido. La fuente en el centro de la plaza, ahora el epicentro de nuestra danza, pulsaba con una luz más intensa, absorbiendo y emitiendo una energía que se sentía antigua y omnipotente. Era el corazón del pueblo, el motor de la ilusión, el guardián de todas las memorias rotas. A veces, en el silencio de la noche, cuando el baile cesaba y las figuras se disolvían en las sombras de las casas, creía escuchar un eco lejano, una voz que intentaba llamarme por un nombre que ya no recordaba. Era un susurro apenas audible, como el último aliento de una vida que ya no era mía. Pero el pueblo era más fuerte. Su abrazo era total, su olvido completo. Cualquier vestigio de mi antigua identidad se desvanecía, se convertía en parte de la neblina, en un susurro más en el coro de los perdidos. Me convertí en una sombra más, en un payaso más en el baile eterno. La realidad para mí era ahora la ilusión. Y en esa ilusión, en esa danza perpetua de sombras y máscaras rotas, encontré una extraña y terrible paz. En mi nueva forma, en mi nueva máscara era, por fin, completo. Un eco, un reflejo. Un acto más en la memoria distorsionada de un pueblo que nunca existió, y que sin embargo lo era todo. ¿Por
porque a veces lo peor no está bajo la cama, está en el patio de atrás.